Nah, ini keyboard bakal kalian suka karena di sini meskipun dia ini compact, tapi udah ada numpadnya. Garmin Titan Elite. Yang layoutnya ini 60% tapi udah ada numpadnya. Coba kita lihat ya. Nah, jadi dia kayak gini penampakannya. Ini sih kayak slim banget ya kalau kalian lihat tuh. Untuk casingnya juga, casing keyboardnya nih tuh tipis banget ya. Tuh kayak gini guys. Nah, di sini meskipun dia compact tuh, slim banget, dia ada numpadnya. Nanti kalau mau aktifin numpadnya tinggal di klik aja ini nih, tinggal dipencet aja tombol yang 6, nanti bisa kalian gunakan untuk numpadnya di sebelah sini. Oh, ini keren sih. Dia keyboard yang compact tapi ada numpadnya kayak gini. Di sini dia koneksinya masih pakai kabel, nanti juga disediakan dalam pembeliannya. Dia di sebelah pinggir kayak gini. Gue cukup suka sih keyboard yang kabelnya di sebelah pinggir gini, karena kalau di tengah nanti dia melebar ke sini gitu loh. Jadi kayak kurang kelihatan rapi aja. Tapi kalau di sebelah pinggir